Wel, croeso mawr i'r trydydd yn y gyfres Pam Credu ac yn edrych, wrth gwrs, ar pam y dylwn ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist er mwyn dod yn Gristnogion a cael bywyd ynddo fe. A dwi wedi newid i'n barod yn Rhif 1 a 2, dylwn ni gredu achos i fod e'n wir. Yn ail, dylwn ni gredu oherwydd dyn ni mewn cyflwr ofnadwy. Mae'n angen i Iesu Grist ein achub ni o'n pechod. Nawr yn drydydd, dyn ni eisiau edrych pam credu oherwydd fod y newyddion da am Iesu Grist yn wahoddiad o gariad. Dyn ni gyd yn gwybod beth mae e'n golygu pan mae rhywun yn gofyn i rhywun i briodi nhw. Gallwch chi hyn o'i gweld rhai yn gosod i proposals ar YouTube. Dwi'n siŵr sy'n yna syniad da. Ond dyn ni gyd yn gwybod dyma gwahoddiad o gariad, gael ei ysgogi gan gariad, i berthynas o gariad. Nawr yr hyn dwi eisiau esbonio heddiw yw bod yr efengyl ddylna yn wahoddiad o gariad gan Dduw i ni i ddod i mewn i'w gariad. Ond cyn bod ni'n esbonio hynny, fel gyda'r lleill, dyn ni'n cael tystiolaeth rhywun sut eitho nhw yn Gristnogion. A tro yma mae Mari Elin yn mynd i rhannu sut aeth hi'n Gristion. Helo, Mari Elin ydw i. Dwi yn aelod o Eglwys Efengylaidd Aberystwyth a dwi'n gweithio fel curadur arddangosfeidd yn y Llyfyrgell Genedlaethol. A dyma fideo bach yn sôn am sut ddys i'n Gristio. Nawr fe ges i fygwriaeth ddigon draddodiadol Gymreig. O'n i'n mynychu'r capel ar Ysgol Sul pan o'n i'n tyfu lan. Ac yn dod i gael clywed a dysgu'r holl straeon yma o'r Beibl. Ond chydig bach yn hwyrach, pan o'n i ar fi'n mynd i'r ysgol uwchradd, nes i ddechrau mynychu'r eglwys Efengylaidd yn Llambed gyda mam. A oedd pethau chydig bach yn wahanol fan hyn. Felly er mae'r un Beibl o'n i'n neud allan, er mae'r un straeon oedd yn cael eu pregethu amdanyn nhw, oedd yna sylw arbennig yn cael ei roi i Iesu Grist. A i bwy oedd e, pa fath o berson oedd e, a beth oedd e wedi gwneud drosom ni. A o'r eglwys yma wedyn, fe ges i fy anfon ar rhai o wersylloedd y mudiad Efengylaidd. Os na'n chi'n gyfarwydd, maen nhw'n wythnos yn ganol yr haf lle mae yna blant o eglwysi ar draws Cymru yn dod at ei gilydd am wythnos o hwyl, ond wythnos o astudio'r Beibl, o gael clywed pregethau, cael astudiaethau, a jyst cael trafod yn agored beth sydd yn y Beibl a beth yw arwyddocad hyn ar ein cyfer ni. A ar un o'r gwersylloedd yma, pan o'n i tua 13, oedd na lot o sôn dwi'n cofio am uffern ac am bechod, y ffaith bod ni'n cael ein geni yn bechaduriaid, a mae canlyniad hynny oedd marwolaeth a uffern. A dwi'n cofio cael llon twll ofn, ac yn mynd at un o'r swyddogion ac yn gofyn be fi fod i wneud, achos dim fel un fi eisiau bethau fod, fel fi ddim eisiau mynd i fferm, be fi fod i wneud. A dwi'n cofio eistedd ar llawr un o'r stafellodd gyda hi yn trafod ac yn darllen y Beibl ac yn gweddio gyda'n gilydd, a dod i ddeall mai yr unig beth gallai i wneud yw agor fy nghalon. Yr unig beth o'n i'n gallu wneud oedd gweddio, oedd dod i sylweddoli bod Iesu Grist wedi dod i'r ddaear yma, wedi byw bywyd hollodd i bechod ac wedi marw ar y groes yn cymryd y pechod yma sydd gyda fi arno fi, a fel bod fi'n gallu cael perthynas gyda Duw. A dod i ddeall bod dim byd o gwbl bod fi'n gallu wneud, bod rhaid i fi ddibynnu'n llwyr ar waith Iesu Grist ar y groes er mwyn wneud yn siŵr bod fi yn y nefoedd ac yn cael perthynas gyda Duw. Ond oedd ddim fel rhyw fath o switch wedi cael ei droi. Nes i ddim gadael y gwersyll yna yn berson oedd wastad yn wneud y peth iawn ac yn hyfryd trwy gydol yr amser. O'n i dal a dwi dal yn bechadur. Dwi dal yn wneud pethau na ddylen ni. Mae yna rhan mawr ohono fi sydd dal eisiau wneud pethau sydd mynd yn groes i beth mae Duw eisiau fi wneud. Ond er hynny, ac er holl
anawsterau'r byd yma, yr holl bryder a'r ofn a'r anobaith sydd o gwmpas. Mae gen ni obaith yn Iesu Grist. Mae gen ni berthynas ar rhywun sydd yn gwrando arno fi, sydd wedi bod trwy popeth dwi wedi bod drwyddo a mwy. A mae gen i obaith er bod ni'n byw mewn cyfnod ofnadw o dywyll, lle mae yna bethau erchill yn digwydd. Mae da fi y gobaith yma yn Iesu Grist, yn y berthynas yma dwi wedi gael trwy just credu. Mae yna rhywbeth rhyfeddol am y ffaith bod fi ddim yn gallu wneud unrhyw beth, ond dibynnu yn llwyr ar waith Iesu Grist, ar y ffaith bod y dyn yma, bod y Duw yma, wedi dod i'r ddaear bechaderus yma ac wedi byw bywyd dibechod a marw. Y marw ar ein cyfer ni ac ar yng nghyfer i, Mari Elin, y ffaith bod y gobaith yma yn y ffaith bod gen i Dduw sydd yn nabod fe enw i, sy'n clywed fy ngwyddiau. Ac fel o'n i'n gweud, dwi dal yn bechadur. Dwi bywyd ddim yn hawdd ac yn berffaith o bell ffordd, ond mae gallu credu yn Iesu Grist, mae gallu credu'r Beibl a be mae'n dweud yn rhoi gobeth i fi sy'n just ddim i'w gael mewn unrhyw beth arall. Diolch yn fawr, Mari Elin, am rannu dy dystiolaeth. Sut ys ti'n Gristion? Nawr, dwi eisiau defnyddio darlun i ddisgrifio cariad Duw. Dwi eisiau dweud bod cariad Duw fel y môr. Nawr, mae'r môr yn fôr lle bynnag mae e, y môr yw e. Ond, dyn ni'n gweld gwahanol agweddau o'r môr mewn gwahanol sefyllfaoedd. Y môr a'r draeth mewn ynys trofannol yn edrych yn reit wahanol i storm yn canol yr Atlantic. Nawr, yr un peth gyda cariad Duw. Dwi eisiau rhoi tri disgrifiad o cariad Duw gan ddilyn patrwm person Duw. Mae Duw yn dri yn un, tad, mab ac ysbryd glân. Tri person mewn un Duw. A dwi eisiau disgrifio cariad y tad, cariad Duw y mab, cariad Duw yr ysbryd glân. I ddechrau felly gyda cariad Duw y tad. Duw y tad sy'n gwahodd ni i berthynas o gariad gyda fe. Dwi'n dychmygu hwn fel y môr yn ei angder, yn cyffwrdd pob cyfandir, yr un môr yn ymestyn i bob man, a felly gyda gwahoddiad Duw i ddod ato fe. Mae'n ymestyn i bawb. Nawr, mae yna rai wledydd yn y byd sy'n landlocked, hynny yw, dyw'r môr ddim yn cyffwrdd nhw, neu dyn nhw ddim yn cyffwrdd y môr. Ond does na ddim un person sy'n erioed wedi bod yn landlocked o ddi wrth gwahoddiad cariad Duw. Mae'r Duw yn gwahodd pobl i ddod ato fe i berthynas o gariad. A os ydych chi'n hen neu ifanc, os ydych chi o unrhyw wlad neu hil neu lliw, os ydych chi'n ffit neu sal, os ydych chi'n clefyr neu yn ddwl, os ydych chi'n hoffus neu'n anodd ymwneud efo, mae'r gwahoddiad i chi, hen ac ifanc. Ond dyma'r sioc, mae'r gwahoddiad i pobl drwg, pechaduriaid. Clywch yr adnod yma, Rhufeiniaid 5 ac adnod 8. Ond prawf Duw o'r cariad sy'n ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Nawr dyma surprise. Dyw e ddim yn rhywbeth fel mae'r rhan fwyaf pobl yn meddwl, os ydych chi'n byw digon dda, bydd Duw yn derbyn chi ac yn y blaen. Dyw pethau da ni ddim yn denu cariad Duw, dyw pethau drwg ni ddim yn gosod cariad Duw off. Mae'r un gwahoddiad o gariad, os ydych chi'n debycach i gandu,
neu Hitler. Os ydych chi fwy fel Paris Hilton neu Mother Teresa, yr un yw'r gwahoddiad o gariad. Achos dyw e ddim yn dibynnu ar unrhyw beth yno ni, mae'n rhywbeth sy'n codi yn spontaneous o gymeriad Dyw. Mae'n llifo allan o Dyw. Ac felly y peth cynta dwi eisiau nodi am gariad yw fod e fel y môr. Mae Dyw y Tad yn gwahodd dynol rhyw i ddod i berthynas o gariad gyda fe. Ac os ydy'n gyffredinol, mae e i chi ac i fi, er ein bod ni yn ddrwg. Dyna'r peth cyntaf felly. Yn ail, cariad Dyw y Mab yn yw Iesu Grist. Yn yr adnod wnaethon ni ddarllen, mae'n sôn bod Dyw wedi dangos i gariad, wedi ymddangos i gariad, y gair yn y Beibl diwygiedig wnaethon ni ddarllen yw y prawf o gariad Dyw. Dyma lle mae e'n dangos e wrth i Iesu farw drosom ni. Nawr i ddefnyddio'r darlun o'r môr, weithiau dyn ni'n gweld y môr yn ei egni ac yn ddramatig. Mae rai o'n i'n cofio yn iawn y stormydd mawr yn Aberystwyth, lle mae'r tonnau mawr yn hitio yn erbyn y prom, a'r sprei o'r ton yn mynd dros yr hotels a'r adeiladau ar y ffrynt, yn malu y prom a'r adeiladau ar y prom. Drama a cryfder y môr. Nawr, ble mae drama a cryfder Dyw i weld mwyaf? Ar y groes. Fan hyn, dyn ni'n gweld cyfiawnder Dyw ar un ochr a chariad Dyw yn cwrdd gyda'i gilydd. Cariad Dyw at bechaduriaid. Cyfiawnder Dyw sydd yn casáu pechod ac yn mynnu cosbi pechod. Ac os gael osod e fel hyn ar y groes, mae tonnau mawr cariad Dyw yn dod ar draws safon syth cyfiawn di-sigl cyfiawnder Dyw. A mae yna drama yn digwydd. Ac os beth sy'n digwydd ar y groes yw bod Iesu Grist Dyw y Mab, oherwydd bod y Tad yn caru ni hefyd, neu jyst cariad y Mab, ond mae e'n cymryd y cosb a mae'n pechod yn lle ni. Mae fel bethau rhywun yn taflu hun o flaen car er mwyn gwthio rhywun arall allan o ffordd, ond mae e'n cael ei taro. Ond bod Iesu Grist yn taflu hun, nid o flaen car, ond mae'n taflu hun o flaen cyfiawnder a digofaint Dyw tragwyddol sanctaidd a chyfiawn. Ac mae'n cymryd y cosb, a mae'na rhywbeth dramatic yn digwydd. Mae Crist yn gweiddi ar y groes, fyniw, fyniw, paham yr wyt wedi fy ngadael. Y reswm bod Dyw wedi gadael achos bod pechod ni wedi cael ei gosod arno fe, mae'n cael ei cosbi. A niw, mae hwnna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd yn hyn. Ond beth sy'n digwydd wedyn? Mae Iesu Grist ar diwedd y tair awr o dywyllwch ar y groes yn cymryd ei gofaint Dyw yn gweiddi allan gorffennwyd. Nawr ar ôl y storm yn Aberystwyth, roedd yna mes yn bob man. Roedd yr adeiladau ar y prom wedi malu o'r cerrig dros bob man. Ond pan gweiddodd Iesu Grist gorffennwyd, oedd e'n debyg iawn i beth digwyddodd pan oedd Iesu Grist ar y môr yn y storm, os chi'n cofio, a disgyblion yn ofni a mae Iesu Grist yn gweud tawelwch, heddwch, mae'r storm yn stopyd. A dyna sy'n digwydd ar y groes. Mae cariad rhyfeddol Dyw a chyfiawnder perffaith di-sigl Dyw yn cwrdd yn drama'r groes ac mae'r ddau yn cael ei bodloni.
Mae'n bodloni cariad bod e'n lliachu bechyduriad. Mae'n bodloni cyfiawnder bod pechod yn cael ei cosbi. Ac mae yna heddwch. Ble ydych chi'n gweld cariad Dyw mwyaf? Wel, wrth ddeall y groes, lle mae Iesu Grist yn ei gariad, yn delio efo di gofaint Dyw yn erbyn pechod yn ein lle ni. Y groes yw cyfiawnder a chariad yn cysannu. Cariad Dyw y Mab. Yn drydydd, cariad Dyw yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân sy'n dod â chariad Dyw atom ni heddiw. Yn Rhufeiniaid 5, mis i ddarllen adnod 8 cynt, fel hyn mae adnod 5 yn darllen, neu rhan ohono fe. Y mae cariad Dyw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân. Nawr i fynd nôl at darlun y môr, un peth yw edrych ar y môr a deall pa mor fawr yw e a'i grym a phopeth felly. Ond peth arall yw noddio yn y môr. Yr ysbryd glân sy'n cymhwyso môr cariad Dyw i ni, yn troi cariad Dyw o fod yn rhywbeth allan fyna i fod yn brofiad byw a phersonol. Yn yw mae'r ysbryd glân yn dechrau perthynas o gariad rhwng yr unigolyn a Dyw. Mae rhywbeth byw. Nid môr i edrych arno yw cariad Dyw. Môr i nofio yno yw e. Profiad mae e fod. A'r ysbryd glân sy'n dod â chariad, y gwahoddiad gan Dyw a marwolaeth Iesu Grist yn bersonol i ni. Dyma beth yw ail unedigeth yr ysbryd glân yn dod â'r cariad ato ni ac hefyd yn creu cariad yno ni tuag at Dyw. Dyma'i waith e. Beth mae Dyw yn deud yn yr Efengyl? Yr hyn mae Dyw yn deud yw tyrd. Tyrd i nofio yn y cariad sydd gyda fi tuag ato ti. Cariad sydd wedi cael ei ddangos yn benna ar y groes, trwy lot o ffyrdd eraill hefyd, ond yn benna ar y groes wrth i Iesu Grist marw dros eich bechodau a delio gyda'ch bechod. A trwy'r ysbryd glân fe allwch chi ddod mewn a nofio yn y cariad yma. Mae cariad Dyw fel y môr. Mae e'n aruthrol. Mae e'n ddiben draw. Mae yna ryw dyfnder iddo fe ac ehangder iddo fe sydd yn addas i Dyw. Cariad dwyfol. A dyma beth yw gwahoddiad yr Efengyl. Mae Dyw yn gwahodd chi a fi pechaduriaid i ddod a nofio yn ei gariad e. I dechrau perthynas o gariad gyda fe nawr. A fydd yn para i dragwyddoldeb. Pam dylwn ni gredu? Un, achos bod e'n wir. Ail, achos bod ni mewn perygl ofnadwy gan mynd yn achub. Ond yn drydydd, achos bod yr Efengyl yn wahoddiad o gariad. Gawn ni jes gweddio. O Dduw, agor ein llyged i ddeall bod yr Efengyl yn wahoddiad o gariad. A rhwng i'r ysbryd glân, i nid jes deall ond i brofi hyn ac i ddod a nofio yn dy gariad di. Amen.
fawr yw cariad yw y tad. Mi elltir beth ei fesur, fe rododd ef ei fab yn iawn, i achub gwael bechadur. Does neb allir nad maent ei boi, pan guddio diw y tad ei wedd, a'i twyllwch didew drwy y tir, er mwyn i'n gael tan Does dim yn frostiaf yn nôl.